yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi yewatho kukholo uteketayo uthi bana thina sizinunu uthi sizinunu sala uthi bana thina as South Africans siyisodoma neGomora ayibo Sodoma neGomora guys politicians niyazelaphi iBhayibhile kutheni kwezinsuku ningabantu ninjene eBhayibhile etheni zinsuku zokugqibela yiyo le rapture bekuthethwa ngayo le abantu bazothi Sodoma neGomora hayi guys yi rapture le Ngimamelani kwabantu into yoqhushumbisa lo uteketayo uqhushumbisa into yokubana niyakhumbula mosiba kukho umuntu ovele wathi yurukudu from 22nd floor phansi eParis yeke sinalo mcimbi mos after sivelo mcimbi itiming yalo mcimbi ibe wrong kakhulu in terms of kaloku bana sibhizi country sibhizi le rapture yeva zinsuku zokugqibela obviously sibhizi country ibhizi kwathini then yena ke ngoku nanko eziwisa yabo obviously i-reaction the country first of all is still shocked by everything that's going on and then nawe ke ngoku uyabandakanyeka kuyo yonke lento yenzekayo uphinde ke ngoku nawe uzicishe yabo so into eyenza bana ukusweleka kukaNyambo sekube ngathi akunasidima okanye kube ngathi abantu bathetha ngaye and akuthethwa kakubi ngumuntu oswelekileyo I think timing nendlela leyenzeke ngayo I think it is because of that yabo and ke we can't blame South Africans asikwazi ukuthi South Africans zinunu bethu nani because of timing yento edalwe nguNkulunkulu yabo so hayi so lo tata uteketayo urongo ngoba thina asibize inu I understand a lot and ke ngoku uthi kumnandi bangumlungu because abelungu kudala batya imali kodwa abaphathwa ngalendlela le bona abantu abamnyama bephathwa ngabo baphathwa ngayo bobhaqo hayi bonunu kuwe nunu because uyayazi le information zange wabiza ipress release wasixelela le information uzasixelela ngoku sikujikeleyo ba ya kukho uRalph waseKapa uRalph icriminal but we're not talking about Ralph mina bengamazi uRalph ndimve ngalo tata uteketayo ba uRalph tycoon enkulu kufa yomlungu pha eKapa kuthiwe hey kuzafuneka ndiresearch ngoRalph ke sivi ithini into kwaRalph ngoba kuthiwa udangerous pha kwezezitrato zaseKapa so lonke ngoku uthi thina seyinunu sizinunu I mean because uthe sonke lonke ngoku into exakayo ngaye yeyobana naye ubandakanyeka kakhulu ekutyiweni kwemali yaseMzantsi Afrika because kaloku ungulo yena wakhe wasendela uKate Matlala i-account number yayingeyo account number yakhe but wayisendela uKate Matlala niyamkhumbula uNomkhithi ke wayisendela uNomkhithi account number uNomkhithi wabhatala uNomkhithi lonto uyabhatala unamali uNomkhithi guys uNomkhithi ngumuntu apha onemali because if ayingoBrown Mokgotsi ufuna imali kuNomkhithi ngoteketayo bafuna imali kuNomkhithi if ayingoteketayo ufuna imali kuNomkhithi kuSquab ufuna imali kuNomkhithi uNomkhithi uhlele nje proof of payment Nomkhithi wena unemali Nomkhithi ngathi kuzameka undiboleke ikhadi lakho inintsi into yaziyo wena ngento yemali mamelani ke anyways uNomkhithi wasendela ke ngulo uteketayo iproof of payment kuthi xa ufumana iproof of payment lo uteketayo acknowledge aba uyifumene iproof of payment yabo so ke ngoku obviously ke ngoku uteketayo uinvolved because uNomkhithi icriminal uteketayo fanele uba noko ungulomuntu sidepende kuye apha eMzantsi Afrika because ungumuntu omkhulu apha kule country ngaba and ke ngoku uteketayo unglo kukhe kwathiwa uhlala pha kwaNomkhithi yabo so uteketayo noNomkhithi basically is like zitshomi man zibheto bahamba bonke
athendayo bonke izinto abazi-athendayo, like bangabantu aba-close guys, you understand. So ke ngoku akakwazi kaloku uteketayo azothi thina sizinunu, because it's like ubetha umntu xa ephindisa uthi hayi wena uyinunu. Njani kaloku, njani nisiqalile sizihlelele guys. In fact niqale umkhwanazi nachitha lapha i-KTT, umkhwanazi ezihlelele, kanti niqale orongo, kanti niqale nathi ke ngoku sikhona ke ngoku ulwa nathi uthi sizinunu.